Eromanyara baba ominto rero ndero Eromanyara Uhuru yokire rero ndero Eromanyara baba ominto rero ndero Eromanyara Uhuru yokire Mapema straight Konya tokonya kobatebi korwa Getembe Television Network mwabugana namacheso Ndero rituko riri ndero tarehe ishirini na ine ndero Aye ninchu rioka korwa kore abwo nyomba mwao imoka iga abwo yarigani bwango bwango inchu bwoyie ebinto korwa Uhuru Superstores Korende tiga agoteba iga ntate koraborie abanto iga baminto iga iga Uhuru Superstores ng'aki bebangete abakori emeremo ng'aki bebangete bonsi amo kwara asetu alafu tumanye gosoa moto bina boya nankorogo mapema tiga mbaire. Iko sawa? Iko sawa. Uhuru Superstores iko sawa. Straight. Ehe, ehe. Okay, okay, okay. Habari zenu? Habari zenu? Habari zenuni? Saa hii muko Getembe Television Network ekiomba kia Mwamuzi one eh, ne ne redio yaito ya Getembe FM 102.7. Bono iga nigo nkobaboria iga nawauliza hivi Eh, ng'aki mweariganeti igoro ya eh, Black Friday? Anasema nini? Sielewi. Oh, oelewi. Okay, wacha tuende na wewe Kiswahili. Eh, mama, unaendelea una, umetia umejiandaa aje kwa Black Friday Uhuru Superstore? Leo kuna ofa. Ehe. Uh, bel moja ya inatoka 290 ya pembe smart inatoka 260. Okay. Ah, 2060. Ehe. Eh, Ah, mapema muhimu. mapema Okay. ndio best. Ehe. Eh, Okay. Ehe, ngoja turasuri naye. Ng'aki tata okoroka? Okay, osiki, osikike Kisii. Rero ndero mama kemunto rero bakandie Kiswahili. Mwache omorigerete okumi, tiga ngeteme aye. Okay. Ehe. Eh, unaitwa aje? Mimi naitwa Chris. Umeandaa aje kwa umejiandaa aje kwa nini kwa Black Friday? Black Friday leo tumepunguzia macustomers wetu bei Aha. na tunawazawadia. Aha, munauza nini? Tunauza pembe, unga ya pembe. Pembe. Yeah. Obosi bwe encheve. Eh. Obosi bwo obokima. Omwancho omorigereria obosi bwo obokima bori konya nkobatebi. Ndero. Okay, obosi bwe encheve namaanisha Eh. unga ya kindi yani ya kumiga miga ya kukamata Bas kamata. ndio hiyo hiyo pembe Okay, pembe. pembe. Eh. Mm, utanipea sabati gani? Kwa TV live watu wakiangalia. Leo ukijaribu ununue hata bel tano Aha. nakupatia reflector Eh, mimi saa hii nataka unipee sabati moja kwa TV watu wakiona. kwa saa hii kwa TV. Eh. Lazima customer wetu wanunue ndio tuwazawadie. Mimi nimeshachukua hii. Mchena ile. Sasa Ah, ume- umenipea hii. Eh, ah, eh, hii. Aha. Hii ni t-shirt. Unaona wenye ni mzuri sana. Eh, skati kiri. Smart. Hey, T-shirt smart. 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 White. Eh, skati kiri. Quality. Okay. Nakorogo. Mama mbuyore. Mbiande Naki yaki. bakoneire ebinto maiga. Bang'oneiri rahisi binya binya iga. Are you Julius? Eh, lakini inde serious kabisa. Igo rigori ndigwete. Rigori ndigwete. Buna konya togotangaza. Igo igo igo. Korategerere getembe. Getembe TV no ngotegerera buya Tori sana. tuna togoteba Uhuru Superstars Uhuru. Black Friday. Eh. Mapema. Amina. Mama karibu, karibu. Asante. Egwa egwa egwa. Aha, kwanza nkikwagora mama. Obosi pembe, amabere, Ehe. obosi amabere, amafuta, Ehe. saliti, Ehe. eh, echumbi, Okay. esukari, omochere. Mapema. Bionsi pi. Okay. Eh, mama kara chungo gochaga. Chugo cha mama. Chugo cha mama. Otoka sae TV metori bono ikare kwa netereki. Ngetembe, ngetembe TV kwa rasa kura duniani. Getembe TV. Igo tore iga iga ase Uhuru Super Sales ase omoroberi tobwate okoro Black Friday ebinto biye rigori mama nki kwagorire. Obosi bwa pembe, Ehe. amafuta ye ching'eni, Ehe. esukari Transmara, Ehe. ekeberiti, Okay. echumbi, Ehe. bionsi pi. Nkwaneria abanto bamino nkwane. Bakwanie. Nakwana abanto korwa Nyamemiso bonsi pi, Nyamemiso sub-location. Eh. Ng'aki okobatebia bakore igoro ya Uhuru Superstores. Bache bwango bwango ase Uhuru Superstore, Ehe. bagore ebinto bia bei rahisi. Mapema. Mapema rigori ria bei rahisi. Omwanche omorigererie rituko ria rero nigo ndoche abanto abamigaino komigana abanto abaichire ogoichora. Abanto nigo babwateranete ase engencho yaki Uhuru Superstores Black Friday. Abanto nigo baichire ogoichora kware gwancha oraika naye omanye gwancha. Okay baba Eh. eh, kwabakwanire bonsi Bonsi pi Nyamemiso engima. mapema mbuya. Ehe. Mapema mbuya. Ncherende teiyo. Eh. Okay, okay, okay. Mama mbuya ore? Mbuyande. Eh. Nki baba ng'aki gwaika iga? Na inche nabo naikire iga iga ase Black eduka Friday. eh, ase Black Friday Ehe. ase eng'encho y'okogora ebinto Ehe. oire aria ase enka yaito Ehe. tokonyara koba tokomanya ng'a naki ense yaito ere. Nki na kache kwagorire mama? Nabo twaikire iga iga twanyorire ng'a amagori nabo are buya Ehe. ase eng'encho y'ebiasara biaito ebi tokonyara koba togokora, igo ntorochi ng'a Uhuru Superstore mbobere. Ehe. Mbuya ere igo togoteba ng'a abanto baito tiga banyare koba bakominyoka benyorere ebinto ase rigori rigiya. Nkwanerie abanto nkari mama. Nakwanirie abana ba Nabo nare gokwania abanto baito ba kegati bonsi pi nkobatebia ng'a karibu sana ase Uhuru Superstore, minyoka bono iga ekiagera chingaki nachio echi iga, mwenyorere ebinto ase rigori rigiya rigwenerete. Esikati kiri, esikati kiri. Omwancho omorigereri no Uhuru Superstores, the people's choice. Mapema mbuya, ncherende teiyo. Aye tata omogaka ng'aki okare kong'etania iga. Okay, gwatama. Omogaka mbuya ore? Mbuyande kabisa Eh. mbuya ore. Mbuyande. Mokong'u ore. Mbuyande kegima amarieta aria ao ng'aki okorokwa? Nkorokwa Eric. Okorokwa Eric. Murang'a Mainya. Aba No- nore nore rieta ri'omonto gete. Ehe, Eh. Murang'a Ma- Mainya. Mainya. Ngokora na Yara East Africa. Na Yara East Africa. Tokooni obwoyo torochi obwoyo obo okorokwa micro. Okay. Yes. Ah. Eh. Eh, bono ng'aki gwacha iga iga Uhuru Superstores? Rero ntobwate egento tokoroka ng'a Black Friday. Black Friday. Uhuru Superstores. Aha. Uhuru Superstores ne client yaito. Naende necustomer yaito enene sana. Okay. Igo bono omo- omotegereri ase origereretie korwa aria, Aha. minyoka chimbero baka Uhuru Superstores onyore obwoyo obo rero ase Obwoyo. rigori rie Ekwaborokwa discount. obwoyo bwaki? Bwogosimekera na obwogotoka. Are you Julius? Yes, I'm Company Julius. ki eye? Yara East Africa. Okay, nabo bogotoka Uhuru Superstores teri. Uhuru Superstores. Igo nonye emoinyo nabo bogotoka Uhuru Superstores. Superstores. Amagori y'obwoyo bong'aki aya? Bono buna rero obwoyo obo, eba tokoonia chiri shiringi chilibu onye na mia saba chioka. Inye na mia saba chioka. Eh. Are you Julius? Eh, nde Gaki serious. omwancho omorigererie minyoka gaki, minyoka Uhuru Superstores. To- Toende, toende, toende nkorokie aye, inchu nkorokie. Soma rebo, soma rebo. Aye tata mbuya ore? How do you do? Are you, are you okay? Yeah, I'm okay. Ehe. Yeah, yeah. Ehe. Saa hii uko kwa TV ya eh, Getembe Television Network. Eh. Eh, na kuuliza hivi. Niulize. Eh, mnauza nini? Tunauza maziwa Mount Kenya. Maziwa Mount Kenya. Yeah. Watu vile wanakuja wanakuja mzuri unaona? Eh, wanakuja kwa mzuri kabisa. Patrick Mauki. Okay, unauza maziwa gani? Ah, Mount Kenya. Mount hii ni Kenya. Long life. Pia hali yake venye iko. Eh, sikati. Ama- Wacha nikupatie ambayo iko na Mourinho. Ehe, Mourinho, Mourinho. Eh. Eh, amabere, amabere no arega gachi company ao ao mapema se Uhuru Super Sauce. Mapema. Yeah. Wa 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 wa. Eh? Mwa. Chua, Okay, Eh. Mount Kenya milk. Yeah. Mapema muhimu. Yes, Eh, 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 eh. Sasa bono mpaka nkali mwao. Eh. Eh, ntate nkobori gaki gwacha Gosibwa amandasi, mattress, ikore. Chi mattress. Nkwa make sure kwabogoria mattress. Bono rende nabo okobogoria ekera goika osarare. Ekiagera ne producer, nainche ne producer, intwe togo produce, abanto batoka. Rere amagori are. Amagori aa nakire are ense are buya. Eh. Eh. Amagori are ense. Eh. Bono ntaete ngotebi omogaka iga, aiga Uhuru Superstores Black Friday, ebinto ebire ense. Naende akere abanto gochia kori. Wewewe nebire nebire omogaka kwania abanto gochia inka aria Arigereria abanto. Ndoumo oyagi. Aha. Kina James Mai. Okay. Habari zenu? Habari ya wewe. Iko mzuri kabisa. Uko? Eh, sikati kirinko igorete kuzi. Eh. Ng'aki okoroku? Yeah. Ng'aki okoroku? Patel. Eh? Yo Patel. Okoroku? Patel. Patel. Eh, Patel sino ng'ai? Okay, Mr. Patel. Eh, gwaikire Uhuru Superstores. Aiga na Uhuru Superstores, naende kare amanyeka nigo ore Getembe Television Network live. Uko television live, muko Getembe television live. Okay. Hapa bei iko chini kabisa. Iko chini kabisa. Mumenunua vitu gani? Tuseme. Bado tumenunua vitu. Endelea, iko na ofa pia huko. Jaribu kuangalia pia. Salimia customer wako. Yes. Ehe. Eh, habari ya customer yote iko mzuri. Ehe. Fike salama. Inakuwa mzuri. Isikadikiri. Na wewe utaweza salimia watu ba kwenu. Okay, kwanza ningependa sana kushukuru sana kwa hii fursa. Uh, tunawakaribisha wateja wote wa Uhuru Superstores. Tunawakaribisha kwa wingi. Bidco iko hapa kwa, kwa mpigo. Tuko na bidhaa ambazo ziko na discounts kubwa sana kama ufuta. Uh, tuko pia na uh, detergents, tuko na vinywaji, tuko na noodles na kadhalika. So, tuna, tunaambia customers wote hapa mambo ndio yanafanyika leo kwa entire uh, South Nyanza things are happening here. All right? Eh. Wakuje na watapata very Alafu good bei discount. bana banauza hapa. Yep. Eh, eh, ligoli bakoni ma. Ligoli Uyarire. eh lile bya kabisa Lile bya bya kabisa. kyaningwe discount ere nene muno. Ehe. Tigabachika ibo mwagike banyore ebintu ase ligoli rire rigiya. Eh twabariganire bache Mama soka. mbiyore. Eh, ng'aki okoroku mama. Kwamboka. Kwamboka. Ng'aki kwamboka. Ai, okay, kwamboka nki kwagorire korwa. Yaya inche ne ebithaa bia Bidco Ehe. suppliers ga Ehe. amagori are buya sana rero Mhm. twariganiria chicustomer Ebinto bia Bidco mbuya mokoni inse rigori. Okay, okay, okay. Omwanchi omorigereria omwanchi omo. Ng'aki tari bobe mama. buya Ng'aki okoroku. Yaani unaitwa aje? onaitwa Phyllis Fires. Eh. Fires nani? Ingato Fires Ringato. Fires Ringato. Eh, wasiata. Ama si hivyo? ndio Eh, sikatikiri. Eh, umefika Uhuru Superstores. Umepata mapei iko chini ama wanatudanganya? Mimi ni supplier Are you Julius? Yes, yes. Supplier. Yes. Hivyo kila kitu mmeangusha chini. tumeangusha bei tunapeana eh, vitu za bure watu waende wajienjoy Hey, hii Christmas. hii Christmas Akisalimia watu wa kwenu. eh, tuna supply mali ya pwani oil products Ehe. tuko na mafuta hapa tuko Ehe. na sabuni eh, Mko na? tuko na mafuta Ehe. tuko na sabuni ya kuoga ya kufua tuko na mafuta ah, hapa maridadi sana ya ku Mpaka sawa. Mpate mpaka sawa. Okay. Sawa sawa. So tunauza vitu zetu, lakini pia tunapeana vitu za bure kama tuko na t-shirts, tuko na carrier bags na tuko na masabuni pia tunapeana za bure, lakini customers wakikuwa wananunua tunawashukuru kwa kuwapatia vitu za bure. Hivyo t-shirt mnatoanga bure. T-shirt ndio hii, t-shirt ndio hii, Nipe moja mama. lakini ukinunua Mimi sijanunua, nipe moja. ah, ukinunua Okay. ukinunua sabuni ya ushindi katoni mbili na kupatia t-shirt bure. Mimi sijanunua, nipe sitati moja. Ah, sasa unajua mkono mtupu wa ulambu jamani. Nabonja iri. Eh? Nabonja iri. Nabonja iri mwanzo mategere mwanzo muligeti. Mapema mbuya ndete yora kirende kuno gocha. Okogora iga mapema nigo ire esawadi e t-shirt kwa woro muuko muya kwa binto kwa binge ninchu paka Uhuru Superstores Black Friday mapema. Ndate rero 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 mwanzo muligereri rero kokoirande paka imali ase stera 1 stera 2 stera 3 stera 5 mapema. Aro, aye tata. Mbuyore tata. Habari yako? Ah, unaogopa? Ai mama mbuyore. Ng'aki bao koroka mama. Sylvia Nyaboke. Nkang'a hii mama. Nsa nsa. Nsabu nsabu. Okay, okay. Mhm. Bono ga iga nkiokoni iga iga suru superstores. Mhm. Ai. Ai. Eye norwesi gose sanitary tablets. Okay. Ai! Ayo churi mwanzo murigeri igwaje igwaje no uru superstore mama ke muteke monike gakorutacho aje ninchu. Ehe. Konyora. Ehe. Katoni ibere iga branded Molfix nakorokora Molfix alliance nebane katoni eyemo ibere nini. Ehe. Seba no for free. Hebu nekwangere pa free. Ehe. Kaki mama, eh, kora iga mama. Amagori no yereti. Tokobiroka sanitary towels. Echio chikorokwa chidiaper. Okay, chidiaper. Okay, mama nobwate abanto ba seino iga aria ogokaribisa baminyoke gocha? Ee, nimbwate. Ekarankwanie bake ngetembe television network. Judy ase otegererete korwa, nakorangeria ominyoke gocha Uhuru Superstores bwenyorere ebinto ase ebei ya inse. Nako- Igo nchuti bweka kwabwate? Nchuti bweka kwabwate? Okay, no problem. Omwanchi omorigereria ogetembe TV. Uhuru Superstores, bwenyorere ebinto kwarache kore erunia ase amagori are inse live and direct. Inche rende teiyo mama kemunto, tiga mbaire, tiga mbaire inwe. Eh, igo nachire ase esoja. Eh, soja mbuya ore tata? Mbuyande kabisa. Eng'aki bagocha bakoroka omwana one? Erieta riane David Okemwayora. David Okemwayora. Eh. Inka ng'ai? Inka ere chinsemo chia ikoba. Ehe. Eh. Ng'aki oroche abanto bako na gosoa gocha ama? Abanto aa korwa mambia buna bachagete gocha, roche nabo bagendererete gocha nomokia, na intwe nabo togendererete goteba ng'a bado naende mbaracha bache no abange ase obonge. Bache ase obonge. Yeah. Okay, ng'aki amagori ba oro oigwete abanto bagoteba iga iga naiyeri gose nigo are igoro? Amagori tweiyeretie iga are amaime pi. Ehe. Eh, naende batebire ng'a yare koba iga nonya namatuko abere, Ehe. tanga nabo yarete koba omogoko omonene. Black Friday yabera namatuko abere. Nonya namatuko abere. Very smart, very accurate, very intelligent. Bagokire mono. Wewe customer karibu customer karanchuga iga ngetembe television network ore ime live. Customer mbuya ore. Rigereria ngochia aria tokorigereria TV nere eri. Mbuya ore tata. Ng'aki bagocha bakoroka. Inche nomaete nkoranyigwe ore. Eye neeri. Okay, bono nare gokoboria iga tata, gwachire iga bono iga ndoche mbono otaete gosoa ime opurchase ebinto biao kwa Razako buna eeri. Obwate eduka nkaria? Ehe. Ebiasara ebing'ao. Igo gwachire oche gopurchase esukuku. Oo kera rituko. Goika ogore obosie bwe enchefe gose bwe echabati? Okay, very smart. Naende nabo nkoroche are amaene, aye echabati ero nkoria okare kera rituko. Okay, bono nkaria nka iga iga, nki kiagera gwaicha rero? I usually come daily. Oh, Nkogora daily. ndobosi kera rituko. Lakini rituko ria rero ng'aki kwaigwa? Nachire ase nkogorora aria, nanyora ense eribete, narora ndigiri ribaga gocha gose ninyore obosi ngende nyomba bwango nkore egasi. Esikati kiri, okay, alafu bono nkari nobwate abanto bamino, etibi ngeye, mbakorigererete. Tokorakwanie babere batato, obaariganie bache iga igo Uhuru Superstores etv eye. Gaki nomokao na omong'ina togo toranyoma. Karue enamba yao ya esimi gochia getembe television network onyore omogeni immediately. Okay, okay, okay. Mwanche omorigereria, omwanche omorigereria ande onsi pi ase ore nigo tore Uhuru Superstores. Buna origerereti iga, Abanto nigo bagendererete kwebanga kwaraza ao duniani, bagendererete kogora ebinto kwaraza ao. Bono iga ntaete kominyoka mpaka mhm, ntaete kominyoka mpaka ase oyomo iga iga. Okay, okay, okay. Tata mbuya ore? Ng'aki ogocha kwaroku tata? Nkorokwa Dickson Maeri. Dickson Maeri? Yeah. Dickson Maeri ki kwagorire aiga Uhuru Superstores? Ah, amabati. Ehe. Amasio y'amandasi, Ehe. na esukari amo nebinde. Okay, na nebinde. Yeah, yeah. Amagori ng'aki oroche bakoonia? Amagori ndoche mbuya eye ere buya Gose kabisa. abatong'ainete? Yaya mbuya are. Ehe. Eh. Namaene amagori nabo agwete? Amagori abuete rahisi mono. Okay. Eh. Eh, gwateba amarieta aria ao ng'a kwarokwa? Nkorokwa Dickson Maeri. Okay, nkwanerie abanto nkaria. Aiga nigo ore Getembe Television Network live. Bono ngokwania oyominto ejirani yane Julius. Ehe. Alafu ne endugu yane James Maeri. Ehe. Nomosubati one na abana bane nabarabwo. Mapema. Mapema kabisa. Mapema mbuya. Ncherere teiyo. Mwanche omorigereri bado bado aye karatiga aye kira aye orore. Rigereri aiga no Uhuru Superstore rituko rie buna tokonya kobatangasera botambe kere engaki ng'a Uhuru Super yes sir. Uhuru Superstores nebwate Black Friday. Rigereri buna abanto baitinyanete. Rigereri buna abanto baitinyanete iga iga nonye ninche ngosinywa ase ngoeta. Gaki Uhuru Superstores Black Friday Karibu gocha naye onyorire, oikaranse enyomba iga abwokire tobugete ebinto ebi gocha bioka. Or or super stores the people's choice. Mapema mbuya nchere ke tata mbuya ore. Mbuya sana. Eh eh ng'aki togocha twakoroka. Inche nkoroka Robert Nyarangi. Eh. Eh nokora Uru Super Stores. Nogokora Uru Super Stores. Yes. Ng'aki oroche chicustomer chikuna gocha. Customer chire buya ndoche mbuya bagendete gocha. Makaribisho nyumbani. Straight. Eh, Karibu nyumbani. Kabisa kabisa. Okay. Eh. Bono rende eh abanto buna bakona gocha ekabira enga buna eye iga. Ng'aki mobegete security esaine ekiagera ndoche abanto babere abange mono. Security ere engiya kabisa. It's beefed up. Mbase gotwara bwoba bonde bwensi, bache ase obonge. They are very safe. Ekero abanto bagorire ebinto ngokoberwa bare ekero bagorire ebinge. Ekero abanto bagora ebinto ebinge, ngokoberia bare mpaka ase sobo nyomba. Okay. Mpaka karibu na ase egate kiabo kabisa agwo nabo bakoirigwa. Namaene amagori nabaiyeiri buna Amagori mwatang'asa. are ense kabisa, amagori are amaya kabisa, baria ase obonge benyorere ebinto biabo. Naigwe korwa Getembe TV mokonya gototebia ng'a amagori agochia koba nse pi, amaene ninse are. Amagori are ense kabisa amaya, Okay. ase ebinto bionsi pi. Eh, mapema. Mapema, Okay, mapema. bono nkari omanyete nobwate abanto bago iga aria nkari. Eh. Tokorabakwane goetera Getembe Television Network kwa Razak. Ee, naiteng'eria opportunity eye kobaakera mbuya mono na kobakwania abanto ba nka, kobatebia buna Uhuru Superstores ntobwate eoffer, bache mapema banyore ebinto biabo. Mapema. Ee, mbuya mono sana. Okay, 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 omwanchi omorigereria, omwanchi omorigereria, ntori gotigana bado bado, tobwate abanto iga iga bange Uhuru Superstores buna konya tokobatebia, moroche iga iga eraini ere iga nene, abana bane iga babwate egasi enkong'u sana yokonya koarigania abatecha kwa razao. Omogaka mbuya ore? Ng'aki ogocha kwaroka? Inche nagotebirie rende ebibe. Oh, aye ngwantebia, aye ngwantebia. Live and direct. Toche ase oyo. Tata ominto mbuya ore? Niko mzuri. Onaitwa aje? Mimi naitwa John. John. Yes. John bwanani? Naitwa John kabisa. Sasa unajua huwezi ukaitwa John kama mkate, kama soda, kama mbuzi, kama ng'ombe. Yaani unajua kuna kitu kiko na jina moja. Unaitwa John? Naitwa John kabisa. John kabisa. We ni mtu wa kabisa. Eh? Okay, no problem. Unafanya na? Nafanya na Equity. Tunahimiza wale customers wetu wenye wanalipa na Equity, walipe na Equity, wako na pay bills. So wakilipa tunawapatia merchandise ama zawadi. Okay, zawadi. Nchere tokorang'e zawadi. Esikati kiri. Nibweke hapa. Omogaka James Onkorogo Kibacha, Uhuru Superstores. Gaki. Tobwate Black Friday. Tunawapatia kuna t-shirt, kuna bag, hata kuna kalamu. Nki otang'ere t-shirt? T-shirt. Ng'irire omong'ina one Rosa achi kobeka. Sawa, t-shirt naweza kupatia. Ai. Gaki, gaki, niweke hapa tu. Niweke hapa tu. Hapo sasa. Equity. Manya iga, manya iga tiga ngotebie omwanchi omorigeri buna oikaranste abwo igo. Aye tobaise gokuming'a ne chibesa okobogori kasi. Aye tobaise gokuming'a ngochaka ore gochi goika iga aria ochake gochandeka. Aye ninche immediately Equity noyo ere iga iga oegwe chi ogore ebinto oakane goetera Equity bank mapema. Si usalimie watu kwa nyumba. Nawasalimia wote customers wetu wa Equity. Nawakaribisha hapa Uhuru Superstores waweze kulipa na Equity. Na kuna zawadi, kuna mazuri tumewapangia. Okay. Thank you very so much. Arabu okifi mtu akikuja hapa. Onko igureke gusi. Gaki konya gwanchandire nari roro mimi nakorire. Bono ntate nkoboriga omonto ochire korwa nyomba, ochire korwa nyomba ogorire ebinto. Buna agorire ebinto kagwakana na Equity. Nkonya kobuta are mono gose negento gose agocha naende aikaranse aganye aganye mome komotebia oakane. Yaya, once buna gwakana ne paybill yaito ya Equity, ekomoa emessage instant, chibesa chikwana gochia ase account ya Uhuru Superstores, nere onyore emessage. Straight. Emessage nere agotoretera iga iga, twamoa ezawadi. Straight Equity. Mapema aye ninchu mpaka iga iga, alafu ngokobori tata, nonyuomete. Are you people? Tari bobe, tari bobe tata, tari bobe. Omanyete omonto ogokora ebenki tata nanchiri. Ehe, nore people? Aye omanyete ore TV live and direct. Are you people? Hapa ni kali hiyo. Okay, karue enamba ya esimi, karue enamba ya esimi onye tobwati pipi ekero ochia konyora. Ekero ochia koba ngetembe. Okay, okay, okay. Omwanchi omorigereria ogetembe FL Getembe TV kwara ase akora duniani nigo tore ase Uhuru Superstores. Uhuru Superstores, the people's choice kwara ase akora duniani. Okay, oise goicha iga iga Uhuru Superstores rituko ria rero Black Friday nigo okwenyorera ebinto ase obonge buna bono kwarorire ebenki ya Equity noyo ere iga iga aye noo ogwakanera mapema naende kwaegwa esawati gaki buna bono cheki soma rebo babu. Okay, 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 okay. Ehe. Eh, aye baba. Areo. Eh, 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 mbuya ore baba. Eh, ng'aki bagocha bakoruga. Aiga stera ki eye? Stera 6. Eh, abanto aba bagochandire mono. Mbuya bakogora. Arabu, rigori moiyoreti buna mwatebete. Gaki aye no. na omonto omuya mama, aye na omonto omuya. Mapema mbuya nchererete eye ense ene ense ensi, mama kemonto Ngetembe TV kwa Rasakura duniani na Uhuru Superstores Brock Friday. Okay. Ehe. Ng'ina monto. Ng'ina monto. Mama mbuya ore. Mbuya mono. Ng'aki bagocha bakoroka mama? Erieta Josephine Nyariki. Korwa gwakinete korwa kwarwe gwakinete korwa enda ya mama omino gocha gocha mpaka buna gwaikire iga, kwanya kororekana etibi ime? Nanya kororekana. Mama ominto rero ore etibi ime. Rero nagokire nyowe inche. Rero ore etibi ime goetera James Onkorogo Kibacha na Uhuru Superstores na Getembe Television Network na Black Friday. Ee bono. Ee, Nagokire. mama ominto nki kwagorire? Mbono nde eraini ntagete kobanga ngore. Inki orengereretie kogora mama? Ntagete kogora amaguta nchie gokarangera, obosie bwa amandasi, esukari, esabuni, abana besibiri buna bono bare erusa. Omanyete kwebire obosie bwa amandasi esuguku omanyete ngocha ere. Natebire obosie bwa amandasi na amaguta. Na omochere. Na omochere bionsi. Oinyore obaretere omochere boigo na amaguta etaya mapema. Mapema Okay, bono mbuya. mama, Black Friday eye, ng'aki oigwete amagori mbuya baiyerete? Amagori naro atoretire, buna agwete, toire ebinto ebi abana bachia koragera. Okay, okay. Mama nkwanerie abanto nkaria straight. Abanto- Aria mbakorigeretie omaete. Abanto banga nabakwanirie more kageseri maate, nachire igaa gete Ouru, ebinto bigwete amagori, aye rirango mochiche moyie ebinto mochie koragera echristmas. Esikati kiri. Mapema, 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 mapema mbuya omwanche omotegereri. Ah, sore, sore omwanche omorigereri ogetembe TV kwa Rasako duniani mapema mbuya. Aye buna ogocha mapema, nario okonyora ebinto bire buya. Ekiagera ekiabete ng'a aria, eh, aria party, kacha step home. Mapema, straight. Ehe, ehe. Okay. Okay. All superstars, the people's choice. Number one. Eduka number one. Black Friday. Mbuya ore mama? Eh. Ng'aki mama bagocha bakoroka? Rigereria etibi noo bare iga aria bakorigereretie. Ng'aki ba ng'aki okorokwa mama? Naomi. Naomi buna rindasi? Naomi Kemunto. Naomi Kemunto. Eh. Okay. Naomi Kemunto nki gwachire kwoyia korwa iga iga Uhuru Superstores? Mbono naikire, Mhm. ntagete kogora ebinto kwana kwana ngore kende na inche nsoere nyomba. Okay. Igo mbono otagete go purchase kwa raha zako raha duniani. Eh. Okay. Eh, ng'aki oroche amagori, ng'aki oigwete abanto bakonya gokwana gochia amagori nagwete? Bakwanire nagwete. Are down siribu. Eh. Okay. Mama nkwanerie abanto gochia nka aria nomba babere batato. Ngokwane mama ominto. Tokorigereria baria gose morigererie mama omino ngori. Ngokwane mama na bamura baminto na abaiseke baminto. Eh ne chiango chiane. Straight. Eh. Mapema. Straight. Ouru Superstores, the people's choice. Lero ndero, eromanyara babo minto, lero ndero, eromanyara ouru yokire, lero ndero, eromanyara. Mapema mbuya, ncherende teiyo. Aria abanto mbuya bare. Bono iga iga nigo ore Getembe TV kwa raha zako raha duniani nigo gwaikire Uhuru Superstores kwa raha zako tari bo? Mbora batebire ebinto ebigwete. Au ntorarora mbono mbono tokorigereria torore. Mbono okonya korigereria? Eh, tokorigereria torore. Karibu sana. Alafu amarieta ao ng'aki okorokwa? Ng'aki rero otanye gocha mosari. Ng'aki okorokwa amarieta ao? Etibi omanyete ore live. Ng'aki okorokwa amarieta ao? James Mosebundi. James Mosebundi. Oyo nigo akorokwa James Mosebundi nki gwacha kogora tata? Aiga nacha kogora amabati, Ehe. esimiti, Ehe. Na binde na binde. Mapema. Eh. Okay, halafu eh, no, obwate eduka ogochi kwaoni gose okoira ngochi kwagachera? Inche nomonto mbwate eduka. Ehe. Eh, nabeire aiga ourwe amatuko amange. Eduka yago ng'ai eberete ekero abanto banyemanye? Te- eh, gwa- Gwaikaransire bobe? Eh, ka- eh, ng'ai eduka yago ere ekero abanto banyemanye baminyoke boyie amabati arwete Uhuru Superstores? Ang'e na police station. Police, tobwate police station ya omosaria. Mwa next. Opposite. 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 Mwane noere nsabu. Abwo noere mwao. Eh. Ng'aki eduka yake ekorokwa iga aria omosaria. Bundi hardware. Bundi hardware. Moigwete abanto bonsi ibi b'omosaria, minyoka mpaka Bundi hardware ebinto noo bikoruga iga Uhuru Superstores igere twachi koba. Okay, bono omogaka, nkari tobwati banto orakwanie babere batato, ekiagera nigo ore TV live. Eh gaki tata. Nakwanire Isaka Sauce. Nakwanire Musa Moyorwa. Nakwanire Esironi Asiago. Naende abande. Mwebire Osoro. Osoro, Paulo Osoro. Okay, okay, okay. Mwanche omorigereria, omwanche omorigereria, ntaete ngotebi tobaise gosuka kabisa korwa ase ere TV yao. Ntaete ngotebi tore Getembe TV naende nigo tore iga iga ase akorokwa ng'a nao Our Super Sauce The Brock Friday kwara ase tura duniani. Ah, tata mbuya Very smart. Karibu sana. Karibu sana. Uhuru Super Stores. Ncherende teiyo. Ehe, ehe, ehe. Okay. Okay. Hai. Hai. Nunua bamburi, cement, pata kazi. Hai. Karatika. Karatika. Aye baba. Ng'ori okonia. Ng'ori ora. Ng'ori ore iga. Ng'ori ogonsikera ori? Okay. Ehe. Rero ndero erumanya baba ominto rero ndero erumanya ehe naye kwagorire ebinto geta ehe Abana bachiire esukuru. ehe very smart ase amarieta ao ng'aki bagokoroka Ase tata amarieta ane nkorokwa Igani Osoro. Igani Osoro. Korukemera. Korukemera. Eh. Nigo tobwate eduka aria. Nigo tokoonera ba Musiani, ba Mosota, abanto abange aria nigo tokooneria aria eduka. Ng'aki kwarorire ase rituko ria rero ebinto mbigwete tata? Ase rituko ria rero, ebinto ebire inse pi. Omonto ore nyomba aria okirete aria kemera, tiga aminyoke Uhuru Superstores, ebinto bono iga ebire risamora. Tararire amasikio. Ebinto ebire inse pi, ebinto ebigwete rigori. Customer naye Abanto banyore ng'aki? ebinto ebi. Customer ng'aki oroche Uhuru Superstores? Onkorogo. Onkorogo. Nimefanya pita pita yangu. Tiga ngotebi iga ya. Tiga ngotebi iga. Sikupembere isikwe. Ya. Eh? Eh, bono rende kore monyanguru aye bokong'u tiboiyo. Eh, eh, ntate nkobori iga tata. Okorogo. Ntate nkobori iga. Eh, nkaete gwa gware goeta korwa omorango oria omaega ngoeta oyo omotu. Onkorogo. Ehe. Onkorogo. Ehe. Onkorogo. Ehe. Iko icha maranga. Mara tatu. Abagusi mwenzi pi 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 pi. Abagusi mwenzi pi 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 pi. Abagusi mwenzi pi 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 pi. Muri party enene. Ase eng'encho yokonyore. Uru. Special. Special. Black Friday. Onkorogo. Nimepita kila mahali. Onyongete nimekutafuta. Nimekutafuta. Nyasaye mama ke muntu gukorigia yako. Nilikuwa nafanya upekuzi. Sio mito ya. Kwa serikali. Hebu angalia watu hapa. Angalia watu hapa. Wametesa kujaza. Okay. Watu wametesa kujaza. Serikali. Soma rero. Sasa hapa tuko katikati ya watu. Officially. Torochi muna bantu baichire ba reference. Aiga no Uhuru Superstores. Superstores. Eh eh mbara iga. Leo ni sikukuu. Leo ni sikukuu. Leo ni sikukuu. Hodi. Hodi ajabu. Ajabu. Okay, okay, okay. Makombi ya serikali. Okoro kibaja. Sasa tumefika tumefika mahali tunaita ajabu. Ajabu. Ajabu ni nini? Ajabu ni Omwanchi omorigereri bono ritosoete ase tokoroka ajabu. Ajabu nobosibwa amandazi. Wewe Onkorogo. Iko taka chapati nyororo. Kaki? Iko taka ni mandazi ya sikukuu. Hapa ni wapi? Ajabu. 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 Kumbuka ni Black Friday. Tuko live kutoka hapa ni Uhuru Super Stores Grounds Nyasache. Angalia vile watu wamejaa. Kama iko nyumbani. Ayaye. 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 Na bei imenyongwa. Bei imenyongwa. Madam mumuyore. Madam. Salama salama. Ah, kumbe wewe mama Kisii. Eh. Eh, kutoka mama. Muyore kabisa. Kabisa. Imeyauru Super Stores ike kwa hapa. Eh, tobwate obusibu ajabu tokoni ebinto korwa Crane Industries ebinto ntobwate bikorokwa ng'a ajabu ya engano ntobwate ajabu ya obokima twatwara na obonde bokorokwa Lotus Lotus ya engano Babobwate ekieni gechire cha. Bono eh mukete amagori. Amagori twakeire kabisa ebinto niga bire rahisi rahisi buna bono iga ajabu ya engano niga tokoni 2130 ase chikilo igoro ase ekilo eyemo niga tokoni 2160 Alafu ntobwate obosie bokorokwa Lotus obwo tokoni na 2050 okay. Ntobwate na obosie bw'obokima bokorokwa Ajab 2 kg tokoni na 1910 okay. Eh. 1910. Eh. Hey, yani riteri gwankwanire buya 1910. 1910. Okay, bono madam, amarieta aria ogwateba ng'aki okoro. Ngoro Susan. Eh. Namaene aro ama ama amagori aro, amagori aro amaene meye. Okay, bono ngocha iga. Tiga tikasoma chionsi pi chiminyoke gocha, sioyia amasiya acho. Acho. Makobi ya serikali. Susi. Susi wa ajabu. Hata wewe ni wa ajabu. Hebu hapa. Wewe wewe. Ukonyongete. Ukonyongete. Wote nikuze mara moja. Ah, Kitu fanya asusi. Tuko live kutoka Kitembele Nane Television. batobi chikastoma ng'a ntobwate Tuko live kutoka Kitembele Television. Tena salimia watu watatu nyumbani huko. Eh, tuko na customers, tuko na ntobwate chizawadi au au ntobwate chi t-shirt cha ajabu ntobwate chi apron Kuja hapa salimia kwanza. Wabuki rebuya. Eh? Wabuki rebuya. Okay, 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 okay. Haya kwairwe. Kwairwe iya. Nunua Ajab watazawadiwa. Ni kitu gani? Ajabu ni maembe. Ajab ni unga ngano inatengenezanga chapati mzuri sana. Unanipata? Tuko na Ajab, tuko na Lotus, tuko na Umi. Tuko na Ajab ugali, tuko na Umi ugali. Sasa ukinunua Ajab ukinunua Ajab, ukinunua Lotus, ukinunua Ajab ugali, ukinunua Umi ugali, unapa, unazawadiwa na t-shirt, unaweza zawadiwa na apron, unaweza zawadiwa na dust coat, unaweza zawadiwa na kalamu, unaweza zawadiwa, huwezi kosa kitu. Kuna watu wako nyumbani huko. Wanawote hapa. Wafanye nini? Wafanye nini? Wakuje mbio mbio, anza amuka kukuja mbio mbio, kuja kwa kibanda ya Ajab. Uhuru Super Store. Kuna kitu. Are you people? Eh, kuna watu nyumbani. Na kwata bantu toro chinani. Eh, niko na watu nyumbani. Kutoka ndani ya Kitembele. Nawasalimia mama na watoto wangu wote wakiwa pale nyumbani. Mama anaitwa Milka, mtoto anaitwa Junior. Wote pateni salamu zake. Thank you very much. Asante. Okay, unasikia kesi kesi? Unasikia kesi? Okay. Okay, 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 okay. Ehe. Watu murigeli kunandeka ni wanasema gacho our super stars. Igonko badabina keregete kenye ile ne pereg ase omoro medio okoro kumana ro Black Friday. Kaki ngobatebiga karibu mwezi karibu mwezi karibu nyomba gabu egere tokoreki tonyore ebintu asaka James Rono Mokora. James Rono Mokora. Ndio bara. Ndio bara. Ndio bara nsa na ko mabati ya Uhuru Super Store. Ndio bara na ko mabati. Na James Rono eli. Huyo anaitwa hebu nisomee hiyo. Merengo. Aiga oyo agorete kwa Uhuru Super Stores amarieta emiga korokwa James James Mokora James Mokora Ndio bara. Kurudio bara Nyabisabo RT open mapema Amenunua nini? Cheki ya mabati yako Ya 21,000. Eh bono ore gatembe television network live igereri n'abantu N'abantu bose. kuruseino Mpaka baterasoma ng'ano ng'andigerete. Kogotebi turabe bakwane Aye, alafu baba. tumagocha iga mabati ayo okogora gwachikoni gose okogora Eh, nche nagora nchikwagachera. ochikwagachera Eh, okay ng'aki oroche bakoni. Amabati bakoni buya naende ediscount nero. Are you serious? Ende serious kabisa. Ende serious kabisa. Okay, bono nabo yarenge abori guga amabati aya buna okonyaira mpaka nka akia goika. Mbarabwo bakondetera. Eh bakoreta bo. Igo bono ogokira buna etachi. Inche bono nkogenda nka nkoransa bang'akere Ya transport Nimbaeti. Free. Free. Tuliwaambia, tuliwaambia Onkorogo, Onkorogo. Tuliwaambia transportation it is free, free, free. Ukifanya shopping, ukifanya shopping kutoka hapa Uhuru Superstores, transportation Nyasaye is free. Kumbuka leo ni Black Friday, Black Black Friday. Onkorogo. Okonyongete. Ehe. Okonyongete. Okonyongete. Chidete. Ayaye. Mogaka kwani abanto bao gochika. Abanto bane omong'ina Teresa moramo rono gaki nakogorera amabati obeke ekerama. Bono omwana Eye no Superstores Black Friday kwa Razak Rad ni yani ese ne stupid mama ke muntu ese ne richara onye kore nkabu na yogerete ense koba richara monyoka gocha Uhuru Superstores mwenyorere ebinto ase amagori are ense Nche, buna nche bono ogonyogete buna nche bono iga igo ndengerereti ng'a kere Rosa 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 help please come and buy buy Onkorogo. Kumbuka leo ni Friday. Ile siku tulikuwa tunawaambia ile siku ni ni siku Rituko rindero. Ndio hii. Kama uko nyumbani huko, uko nyumbani huko, leo ndio siku moja inakuja katika mwaka. Once annually. Once a year. Chance moja inakuja katika mwaka. In fact leo kila kitu bei iko chini, chini, chini kabisa. Okonyongete. Aya, ye. Togenda arari, togenda ari moino, ase bakonare chisimiti. Straight. Nimeona nini? Aneno gini. Aneno gini. Okonyongete kwa kwarora abanto buna baichire maiga Uhuru Superstores. Kitu tunaona. Tunaona hapa. Ongorogo. Tuliwaambianga nini? Tuliwaambianga nini? Kwarora buna abanto baichire maiga Uhuru Superstores. Tuliwaambianga nini? Tuone eh. Oi! Kaki! High density. Aye, aye, baba. Aye, ime pakuwa. Ine, aye baba. Maite, aye tukwaniri kobera ase omoino. Wewe, omera bwana. Tuliwaambia ile nini ya Tubatebetie meito y'omosororo. Wololo mayo mayo mayo. Sasa angalia ndio hii na hii. Check, soma rebo. Uhuru Superstores. Ehe, Kati, Uhuru ehe, Superstores. ehe. Nokonyora emeito. Live. Emiya. Yes, Emeito officially. y'omosororo. Ehe. Aye nichipaka Uhuru Superstores. Iko na appetite. Iko na appetite. Nakumbuka leo bei imenyongwa, imenyongwa, imenyongwa nyasa. Usifanye mbaya. Usikae mbaya. Usikae mbaya. Kati, Uhuru Superstores Black Friday. Ongorogo. Kakire rondo ritimbo riagokiri. Hii ni mattress. Wi, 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 Mattress ndugu yangu. Wi, wi, wi. Iti, Kama iko taka mattress. Soma rebo. Leo leo ndio ile siku. Soma rebo. Kama huko unatoka nyumbani huko kuja fanya shopping hapa live. Soma Leo rebo. ime- Abana nobara. Kaki. Yes, Angel. Kama Kama huko mami unatoka tominya nyumbani- kabango Uhuru Superstores Black Friday. Mwenyorere meite kabirenga buna yeiga. Yes. Mapema mbuya. Onkorogo. Okay, ehe. Kuna watu wako huko nyumbani hawana kagodoro kama hii. Wengine wakikuja juu ya machafi. Na leo machafi iko. Otiri. Sasa ndio hii. Hii. Aisun. Tuingie huko sasa. Okonyongete. Ehe. Chimbetete. Ayaye, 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 ayaye. Serikali. Maana serikali matreni. Black Friday! Black Friday! Na Uhuru Superstores. Aye ninchu paka Uhuru Superstores Eh, mwe eh, eh. Black Friday. Kama ime imeenda, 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 imeenda wale wamenunua na Ime- sufuria. Hata hata imeenda. Yes, imeenda. Imeenda. Kumbuka Uhuru Superstore. Samahani, unajisare. Tuliwaambia Uhuru Superstore ukifanya shopping transportation ni free. Hii ni magari. Hii ni magari. Hii ni magari. Kama uko na ya Probox iko, unataka ya mkokoteni iko, unataka ya inatosana na pickup iko, hii ni kanta, ile ni trailer. Yaani emarindiro, emarindiro. Kila kitu iko, angalia. Ekitari chikari. Bwana bwana. Ekitari chikari. Sasa ndio hii. Okoberwa bintu mpaka ku. Ekitari chikari. Life on the terrace. Huyu amechukua kila kitu. Sasa anapangiwa kila kitu wewe. Soma rebo. Ndugu yangu angalia. Uko salama. Ile keteru. Okay. Hii ndio hivi. Ah. Mnapanga panga. Sasa mnapelekea customer. Okay. Hivyo Uhuru Superstores ina inasindikiza. Hapa kwanza. Okay. Nipate na wapi? We, we, Obonyongete. Obonyongete, I will going to miss you. I will going to miss you, Papa. Okay. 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 Hapa niko live. Ndugu yangu unaitwa weje kwanza? Naitwa Martin. Ma? Martin. Kuja karibu bwana. Martin. Sasa hii mko na plan gani na hii gari sasa? Hii ni ya tunapelekea customer. Hii ni ya custom. Eh. Mpaka wapi? Mpaka kwanza tunapeleka store. Alafu sasa tu customer wanunue tuwapelekee. Uende mpaka Oyugis. Eh. Sasa kama hii imepangwa live inaenda mpaka Oyugis, kumbuka ni driver mzima. Yeah, yeah. MRM. MRM. Ehe. Ehe. Nilikwambia hapa kila kitu. Kumbe ume- umetosea, umetosea kunisikilia ndugu yangu fimbo. Eh, kuja tuka tusimama hapa. Kuja tusimame hapa. Tusimame hapa. Kwa temu. Tusimame kwa temu. Ndugu yangu habari yako? Unaitwa kwa majina? Joshua Oguto. Chuswa? Oguto. Hiyo jina ni ya ya kwetu kabisa. Ai- Ah. ai- Ijaluo. Eh. Mayo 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 mayo. Majaluo tinda. Jaluo adwa Nyasache. Eh, mokokwana nere Maja luo tot. yeni. Maja tot. Mokokwana nere koba. Mokokwana. Tonang'o bwana? Antie maber. Idhi nade? Adhi maber. In idhi chakanye? Ah, jasi, jasuba. Suba. Suba kar kanye? Suba sindo. Sindo. Sindo Sindo kata- mbele eh, Mbita kocha. Mayidinda, mayidinda, mayidinda. Mang'o ng'ato gwatu Nyasache lima kama. Maja iye. Maja iye kabisa. Wewe uchui hiyo. Anyway, hebu sasa kwa sababu ke- Ketembe ni ya Wakisii, lazima wasikie lugha ya kwao huko. Uchui unajua Kikisii? Akang'e maber. Ah, basi unajua ki- ki- kichwa Kiswahili? Eh, najua Kiswahili. Aha, wewe ni nani na unapatikana nini kufanya nini hapa? Esikati kile. Mimi naitwa Joshua Ogutu. Nafanya kazi na Uhuru Superstores. Eh, nimesimamia upande wa sales. Ongea kwa sauti bwana, ongea kwa sauti bwana. Nime- Chakula? Eh, tulipata chakula. Nitakupea mpe mama shua ya wakuja kwanza. Asante, nimekula. Eh, naitwa Joshua Ogutu, nafanya kazi na Uhuru Superstores upande wa sales. eh. Ya, leo tuko na Black Friday offers. Tuko na vitu mingi, kila bidhaa iko na offer. Kuna mtu wako nyumbani huko ajui Black Friday offer ni kitu gani? Hebu Black, Black, elaborate. Black Friday ni ile offer tunakuanga nayo eh, kwa kila mwaka once a year ma, mara moja tu na ni offer ya kibinafsi ambayo tunajaribu ku appreciate customers wateja, wateja wetu ambao wamekuwa na sisi na hata wa- new customers bado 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 tunawa, tunawakaribisha. So kila kila bidhaa iko na offer offer ya kila kila kitu. Alafu, Yeah, MRM bei ni imepunguzwa. MRM ni Mabati Rolling Mills mabati. Okay. Yeah, mab mabati, Mabati. mab yeah, mabati ya Hivyo mna- unauza mabati? Mabati iko ya ma- MRM. Yes, yes. Hebu tuambie baadhi ya bidhaa inapatikana inauzwa ndani ya Uhuru Superstore. Uh, upande wa mabati tuko na MRM products, maba, eh, mabati roll, eh, rolling mill products. Yeah, ama iwe ni dumu ama girl sheet ziko. Tuko na uh, ma, machuma D8, D10, yani tunaita deformed bars kwa lugha ya Kimombo, deformed bars tuko nazo. Wire mesh, masingenge hizo vitu uh, ya kufanya hata fencing tuko nazo. Alafu tena upande uh, simiti tuko nazo Bamburi. Okay. Bamburi, eh, Bamburi cement products as in nguvu tem, eh, tembo na fundi. Alafu tena upande wa vyakula pia tuko tuko na unga ya ngano, unga ya chapati ziko eh, kama Ajab, eh, Pembe na X eh, za Unga Limited na Pembe, Produ- eh, Pembe Flour Mills na Grain Industries Limited. Tuko na sukari eh, eh, Mara Sugar tuko na mafuta ya kupika ya Pwani Oils hapo Pwani leo, eh, Pwani kama Pwani leo iko na offers kadhaa sana za, za kipekee. Tuko na mtu akinunua hata vitu za Pwani products kuanzia 5 liters mpaka mpaka 1 liter kurudi chini, alafu tena pia ama sabu, sabuni ikifika 4000 unapewa 6 pieces za ushindi tabs. Six Za pieces? Yeah. Hey! Yes, so, yes, na the more you buy the more you get. Akinunua- akinunua- Akinunua ya 8000 anapata 12 pieces. Akinunua ya 24000 anapata one carton 36 pieces for free. Yeah, yeah. Na, na kando ya hiyo bado ata, atapewa eh, nina- ak- akinunua ushindi tabs pia include hapo ndani atapata tena t-shirt pia atapewa ama hata beseni pia iko hapo tuna- inapeana. Yeah. Yeah, na, na tuko na offer kwa tangi ya Roto tuko na offer kwa mattresses. Ukinunua mat mattresses ile ya high density unapewa pillow. Ukinunua eh, na hiyo hiyo pillow sio ya bei rejareja, ni eh, offer mzuri kwa sababu ni pillow ile ya bei ya juu. Ile ya VIP. Eh, ya VIP unapewa na baada eh, kando ya hiyo ukinunua hata eh, medium ile medium density light density unapewa basin. So leo iko offer, hata mbolea iko na offer, bei zimerudi chini, tumekata bei na shoka. Ndugu yangu Rutu. Yes sir. Getembe Television iko Nairobi. iko Nakuru, iko Kajiado, iko Naivasha. Kuna mtu wako huko Kajiado amesikia kuna ofa hapa, hawezi fika hapa na ako na moyo ya kununua, afanye nini? Ni rahisi sana, tuko digital saa hizi, si mambo, si lazima achome fare kuja hapa. Anavuta tu waya Anapiga simu. Anapiga tu simu, ana place order yake. Akisha place order yake, kitu tena atafanya anapewa paybill number, analipa, ana confirm, inaconfirmiwa, anatuambia tuna deliver wapi, Location. Location to deliver, tunafanya free hiyo siku. Namba ya simu. 0 111 0 111. Namba ya simu ni 0 Ogonyo tigatonyerwae. Wewe ndio mwenye namba. Okay. Ah, unaweza sema kama unajua. Tuko nayo, 0111. Niseme baba. Wacha niseme. Wewe, babu. Wacha niseme. Thank you very much. Namba ya Uhuru Superstore ni 011 011 1161 1161 5 00. 00. Namba ya pili 011 1161 1161 5 01. 01. Namba ya tatu 011 011 1161 1161 5 02. Tunatembea namba ya Uhuru jamaa. Tunatembea nayo kwa mfuko. Ehe, thank you very much. Hii ndio Ketembe Television. TV kama Njogu. Liech. Sasa sisi Liech. tunasema hivi. Ehe. Bwana Yesu abariki Uhuru Superstores kwa sababu ndio inatusaidia Ehe. kupata na sisi kana kafaida hivi tunasomeza watoto mapema. Thank you very much. Erokamano. Omera wabro mchingu moro bwana. Eh, mimi napiga simu. Mimi napiga simu. Ugunyugiti. Ayaye. Ayaye. Sasa hapa tuko kwa nini? Hapa Eh, mama mbiyore. Eh, si minara kwa bogore. Igo na nche mbogore. Are! Sere. Na igure tu. Eh, ngaki baba goche bakoro. Ere nino yongore bama. Ehe, oyo nyabuti korwararia. Korukero karogoro. Ehe, korukero karogoro. Eh, bono ga iga uru superstore singi okoro. Ehe. Ogoti goti spas igo ng'aki ominete. Leta tukuwekee. Karatika, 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 karatika bana batika macheso mubwate. Gwi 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 gwi. Ehe, bono gwateba ogoti spas. Ogoti spas binto kie. Irie customer yangu. Ekero omonto agorire ebinto naye okoena nabio agenda. Ninche ngotuma abamura nasoki na make sure mbuya bire nabio. Okay. Namaene pi ng'a amagori nare ense buna bagoteba. Amagori are ense pi. Are you serious? I'm serious. Igo ase rituko riria okaria Black Friday gose gochimotu narorane nkochare kobansa. Akobasa amao. Lakini ase rituko ria rero mama gwateba okoroku naki ere ni Nyabuti. Togokwania abanto nkari nomba babere batato. Gukwani mama Siria Nyaboke ndugu yane Samson Ontuta Gladys Nyabuti n'abairi bane bonsi esi bari. Okay. Bono ngocha gocha gaiga Uhuru Superstores kogora chisimiti. Lazima nkogorera ni baba. Eh, sere sere sere. Sere. Omwanchi omorigereria ogetembe TV koresa korarumeyane. Eh? Ogonyonge. Ogonyonge. Haina bwana. Haina bwana. Toka hapa tuko tuko kazi leo. Leo ni Black Friday ni saa kienda. Leo ni Black Friday. Sitaki mtengeneza nini sukari matana. Sukari. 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 Ogonyonge. Hebu nitoe toa hapa. Toa mimi hapa. Toa mimi hapa. Eh, tunaweka hapa. Tunaweka hapa. Wekelea hapa. Ogonyongete. Mkorogo. Ogonyongete. Hapa kazi iko Black Friday, Black Friday ndugu yangu. Gwi, gwi, Kama huko nyumbani huko wewe umechelewa. Umechelewa. Leo ndio ile siku moja katika mwaka. Once annually. Mara moja kwa mwaka. Mara moja kwa mwaka. Mara moja kwa mwaka. Ile ikipita kwisha maneno kabisa. Hii ikikupita wewe kwisha maneno. Mapema. Ehe. Manyanga no mwaka mugima. Kumbuka kila kitu iko taka. Iko taka sukari. Iko taka sukari. Uhuru Superstores. Iko taka mchele. Uhuru Superstores. Iko taka unga ya acha. Uhuru Superstores. Unga ngano. Uhuru Superstores. Unga ya kupika. Uhuru Superstores. Ma, ni- ni- niseme nini? Ah, Niseme gani? nini? Nutate chichuma. Toende Uhuru Superstores. Uhuru Superstores. Notete chisengenge. Uhuru Superstores. Notete chisimiti. Uhuru Superstores. Notete amabati. Uhuru Superstores. Chipeningi waya. Uhuru Superstores. Chirangi. Uhuru Superstores. Naende okoburukanirwa Singenge, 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 Chisengenge. barbed wires, Mapema. water tanks, Uhuru Superstores. plastic chairs. Uhuru Superstores. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Omogaka mbuyore. Habari yako, habari yako. Kwa boki ni buya. Na bokire mbuya mono. Inga kikoroko. Ebimoro gatembe. Angalia, angalia huko. Abanto bagocha tukorukana. Ehe. Bono getembe goko batebiwe karibu sana. Iga, iga, iga. Eh, inga kikoroko. Wewe kwanza. Ekoro kwa Richard Nyabeo. Nyabeo. Eh. Nyumbani iko pande gani? Nyumbani iko Mosocho. Mosocho hapa. Mosocho hapa. Wewe ni Msiomo kaka no matete gusi. Ni kitutu chache wewe Matete unajua. gusi tata. Imanyete. Nabo kwana biswali hivi aje kwana heke gusi. Kano mwigwete mapema. Unafanya nini sasa mzee? Security. Security officer. Security officer. Tight security. Thank you. Uhuru Superstore. Are you curious? Nanyorendete bintu mpaka bikiritikisa. Kabisa. Oi. Kabisa. Oi. Ndani ya suti bwana. Mani ni Oi, wi, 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 wi. Uko ndani ya suti. Mani ni kwa. Mwancho murigereri. Sure. Huyu ni tight security. Mwancho murigereri tukoliara twagokire sana kumera. Omo security omonene bwa Uhuru Superstores. Mapema. Getembe Television Network ate mwarigereire na nini? Bono mochesa noyo. Eh, mzee. Umesema kwa majina? Richard Nyabeo. Nyambeo. Eh. Salimia watu nyumbani. People are watching. abantu. Uko live Katembe Television na Katembe FM. Salimia watu nyumbani. Kwani abantu. Oruga iga getembe bono naiche Uhuru ku Superstores ngoko bakwania abanto bane muna Richard inche Richard Nyambeo. Aha. Ngokwania mwane Alice Kwamboka Nyambeo. Alice Kwamboka Nyambeo. Aha. Nancy Kerubo. That's huko. Eh. So angalia huko are watching. Oh, are you watching? Oh, Nancy Kerubo. Judy Nyambeo. Omwenga. Danieli. Danieli yote. Ndio sasa mnaotakia heri njema. Karibu hapa kwa Uhuru Superstores. Thank you very much. Thank you so much. Thank you very much. Nimebeba mara moja nimesikia mbaya. Kuna mtu mbebachi hapa. Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Huyu huyu ni mmoja kalikadi. Eh, kwa boki wewe. Ongea kwa sauti bwana. Eh, pole kwa kasi ngumu. Eh, nyumbani ni wapi? Naanga Kituro. Mumanyi ngoroko. Mumanyi. Nyumbani iko pande gani? Obasiga. Bobas. Bobasi bwararia itang'are omosaria kochikwendrigogoro omosaria ntomaete bobasana. Basi kuitangana. Oh, basi goitang'are nabaye. Unafanya nini hapa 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 Uhuru Superstores? Nafanya kazi hapa. Kazi kama gani? Ya kubeba mizigo hapa. Oh, nyinyi mnafanya transportation. Esikati. Watu wako huko wanashangaa hii ni nini kwa wapi? Nini inaendelea sasa hii hapa? Black Friday iko. Black Friday. What is Black Friday? Ni wakati wanapeana offers. Ehe. Kwa hivyo leo kila kitu iko chini kabisa. Nama naro karatiga ndamubori tata omwana one inche ngokwaneke gusisana ibu karatiga na ebiswali ebio ya okobori tate nkobori go omwana one nekene kabisa pi ebinto ebio ogokoba ebinto ebio ogokoba mbiye rigori gose bono abatong'ainete Mbiye. Rigori rire frat frat kwani abanto nkaria abanto nkaria abakorigerere kwa majina Basi na wako. kwani bonsi amarieta no tata mama anti cousin Nakuwa ni mama Gladys. Nakuwa ni cousin ya Neridia Rietu. Angalia huko. Oenga. Atenga mwana abana abangi. Utawaambia ujumbe. Nini inaendelea hapa? Wache ne offer offer kwena nuwe ya Black Friday. Ebintu ebinye iria siri igorire. Thank you very much. Endelea kazi ndugu. Cho cho Endelea, cho cho endelea. cho cho cho. Chukisitetetete. Abagusimwezi bi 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 bi. Chukisitetetete. Abagusimwezi bi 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 bi. Leo ndio ile siku. Rituko rindero. Leo ndio ile siku. Rituko rindero. Kawuono endalo. Aseng'encho. Kawuono endalo leo ndio ile siku. Ah, pano kombundise. Kawuono endalo. Rituko rira rieri. Hapo sasa. You Julius. Hebu kuna mrembo hapa. Ako busy lakini kidogo tu. Ah, siko Habari busy. habari ya mrembo. Oh, yuko busy. Uko freestyle. Naweza kuchukua hata kama ni out. Eh. Aya. Okonyongete. Aya. Kama chesa yo. Sema sema hayuko busy. Onorochekane TV me. No ma kuma pa na karikire kiti. Osarika tu Mimi ni mwana. mzee. Hata mimi ni mzee. Ah. Kwani mimi ni nani? Nayo mongino na karikire. Habari ya made. Mzuri. Inga kikorokwa. Kwa majina naitwa Gladys Gesare. Gladys. Gladys Gesare. Gesare. Nyumbani ni wapi? Kiamkama. KMK. Yes. Ehe. Unafanya nini hapa? Mimi nafanya hapo Uhuru Superstores. Egasi ngokora. Kazi ni kazi, kazi gani? Ya kutoa mzigo nje. Ehe. Sasa hapa tuko live ndani ya Ketembe Television na Ketembe FM. Hebu tuambie nini inaendelea hapa sasa hivi? Kutoka Uhuru Superstores. Hapa Uhuru Super, aya Uhuru Superstores. Tokwarigania abagusii bonsi pi. Bache. Wakisiba kayati. Ya ya, abanto bonsi. Ebe omocharuo, omoruya, kera omonto oyore etown. Ache, tomonyerie ebinto toiyereti rigori riria ase. Nimesikia kitu inaitwa black ango. Rituko rikoro ng'a Black Friday. Sasa kuna mataa huko huko ajui black ni nini, Friday ajui. Hebu mwambie Black Friday, what is the meaning? Rituko toiyereti ebinto biria inse tobwate offer. Okay. Okay. Sasa wewe unasimamia department gani? Mimi nchendega ase dispatch ekero omosike asokirie omosigo, ngochakia ebinto biasoka Wewe ndio twacha. wewe ndio mche- una- unafanya checking kwanza. Eh. Uone kama kuna mteja sikitapita hapa. Eh, Hivyo wa- you you are a trustee. Ne mama karati ndakobori amang'ana mang'ana masinini sana ebinto ekene mbigwete buna mogoteba Kibigwete pi. Torochi muna twasokirie chicustomer chintang'ani twanyarire Ibyo binto biri byonsi pi biri Tokwarigania abande eh byonsi igo twasokirie bono iga. Okay, arafu karibu tupatie abantu kurakwa lino Nimbwate abangi sana. Titonge ba mama gakiomkwani. Leo salimia. Umepata fursa ya kusalimia live from Ketembe Television. Ngokwania mukamumira ominto okorokwa Martha David oyo nokorokwa Margaret Okemwe Gladys Nyagaka nomogaka one Abel Nyakundi nkobatebia barese abanto bakiamukama baminyoke gocha bagore ebinto. Umewaleta wewe mwenyewe. They were waiting. Yes. Bache, bache ase obonge bagore ebinto. Hiyo ndio uchungu. Kwonga ebire. Okay. Okorora noara agoteba moche mama arore. Huyu ni mwende wachana. Huyu ni mwende. Huyu ni mwende. Yankara kumwendesta yacho musaita yaro kumwendesta. Kuna chai huko. Kuna chai hapa. Hii chai tunaweza kunywa ndugu yako. Anakunywa kama ayaye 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 ayaye. Hii- Hakuna kitu ya kukula hapa. Kuna kitu ya kukula hapa ndugu yangu. Okay. Hii ni stock. Hii ni stock. Babu! Wacha ukoro. Ukunyungiti. Utapata Ukunyungiti. Utapata. Wacha. Hii ni mali imewekwa hapa. Hii ni mali imewekwa hapa. Ukunyungiti soma lebo. Babu soma lebo. Aigane jisukari. Wacha wacha leta mtu anielekeshe hapa. Hapa mtu amenikosa bwana. Hai. Chisukari very smart, very accurate, very intelligent. Gaki mwanchu murigereri. Wacha kwanza. Madam. Ehe. Habari Madam habari ya mchungu. madam. Mzuri sana. Kwa majina ngakikoro. Teresa Nyaboke. Baba baba. Mtuntu batisire Hapa baba. Tuko ndani ya Ketembe Television ndani ya Uhuru Superstores. Eh. Hii ni stock. Songa hivi tupende kazi iendelee. Hebu tuambie hii ni nini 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 hii ni nini hii ni nini hii ni nini imewekwa hapa. Hii ni mchele. Ekagusi, ekagusi, ekagusi. Oh. Oyo no mochere. Hii ni mchele gani? Pakistan 50 kg. Pakistan 50 kg ndio hii. Eh. Hii ni nini? Eyo ni Transmara 25 kg. Hiyo ni suga, sukari, suga, sukari, sukari. Eh, Suga, sukari. Sukutu, kwani hujui kuimba wewe? Sukari. Suga sukari. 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 Suga, sukari. Ehe. Alafu eyende nere Hii ni hii ni mara. Eh, hii ni mara. Ehe. Alafu hii Bado ni Pakistan. Hii ni mchele Pakistan. 50 kg. Hii ni Ile ni Pakistan. Ehe. 50 kg. Hii ni Lakini different eh, gunia siko tofauti. Eh, mama ngoja atokorigere ngoja atokorigere. Eh, gunia kg. Aye, mama. Ongoroko, eke ningi obwate. Eh, mama Eh, isani Transmara ya 50 standard Ya mtoto. Na irurefu and trend na moli. Fanya kazi yako. Mapema. Fanya kazi yako. Ene ya baby. Kucha hapa madam, habari yako? Tuko jaga. Wawili wawili wanaotembea wanaokuku. Habari yako? Ina kikoroko. Esther. Ehe. Karibu Uhuru Superstore. Ehe. Leo ni Black Friday. Ehe. Ongea kuangalia television. Leo ni Black Friday. Ongea kisi kisi ekagusi. Lero Black Friday. Amagori yaito aigete pi. Abanto bamenyoke Uhuru Superstore. Benyorire ebinto ntobwate egento gekoroku ng'a chimattress. Kokogora emattress okwagwa epillowcase. For free. For free. Kwagwa ebeseni ogochigwesiberia omobere namna this. Bono abanto baminyoke amasie echabati aya amandasi mominyoke Christmas ekekeke morango Officially. officially Ehe. mominyoke amagori are inse pi rero rioka mominyoke. Kuna kitu wameongea Black Friday. What is Black Friday? Black Friday Ehe. ne rituko rinene rikoba rimo ase omwaka Once annually. Rimo ase omwaka. Ehe. Bono Uhuru Superstore Ehe. otogoikia amagori gokonya omwananchi. Hebu tuambie kuanzia hapa, hii ni nini? Eye ekorokwa ng'a Ehe. Salit. Salit. Salit 20 liters. 20 liters. 20 liters eye Ehe. na amafuta yokorosia chichabati. Hii ni gani? Hii ni ofuta 20 Ufuta. liters. Ehe. Tokwate ajab. Ajab. Ya chapati ya mandazi Ehe. unaweza pikia. Yes. Hii ni chumvi Kensalt. Ehe. Ai, ni mzito bwana. Eh, ni mzito. Eh, tuko na jogoo hapa. Hii ni jogoo. Ya ugali. Hii ni ya Unakamata. Eh, mogusi. Unakamata. Kamata. Kamata. Kamata, kamata, Wale- kamata. Wale wale unapata wako maybe mmoja bachelor. Ehe. Tuko na ajabu 1 kg. Hiyo ni Kabachela. Hiyo ni Kale kale kadogo hivi. Bachelor. Bado ni ngano. 1 kg ni ngano. Ehe. Unanunua unapika chapati tatu. Pande hii ni hii ni nini hii? Huu ni mchele Pakistan 25 kg. 25 kg. Eh. Hey, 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 Kuna hey. ndume hapa sabuni ya kuoga. Ndume. Eh, huu watu wawe wasafi. Okay. Sasa ukimbia Uhuru Superstore. Ehe, kuelekea hapa nini ndio? Hebu tuambie. Kuna kitu inaitwa X. Unga All ya X. purpose. Eh, all purpose. Unapikia chapati, unapikia mandazi, yote. Kila kitu. Kila kitu. Ehe. Hii ni Hii ni jogoo. Hii ni eh eh. Jogoo ya Ehe. lakini ni 1 kg. 1 kg. Oh, 1 kg. Kabachela. Una ako bachela. Unaona bachela? Eh. Hii nilipo pande hii. Tukikuja hivi tuko na unga inaitwa ya chapati. Ehe. Pendo. Unapikia mpaka unaitwa kangumu. Kangu. Oh, Kangumu. okay. Ehe. Unajua kangumu? Ehe. Hii inaitwa pendo. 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 Ya kangumu. Ehe. Alafu juu hapa. Nini kwa hapa juu madam? Ayaye. Ndugu yangu, ndugu yangu hapa leo ni ile siku. Ingakiye sikuku bono yabereire ang'e abange babangire kogenda chikabarora abaibori goikoimokia obosio koirera omoibori ogochinkora ebonete Kamano baba. eregiti nensensi Kamano baba. Superstores nchugochaga iga moi amasi ya mandazi very smart okonyongete Okonyongete bwana. Okonyongete. Leo nataka nikutembeze hapa moja kwa moja. Ang'oa. Acheni kwa machia. Ontari yaga iga ninka. Acheni kwa mang'oa. Ariga ninka ya. Ago Bas, simo mwana bas, oneke mugaka. bas, bas, bas. Amu mwana oneke Niliwaambia mugaka. hapa Onkorogo. Okay, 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 okay. Maye denda, maye denda, maye ang'oa. Maye ang'oa. Hii ni stock. Hii ni stock bado. Maye denda, yaye, yaye Onkorogo. Niliwaambia kuja hapa muone. Achipika. Sasa hapa tuko ndani ya Uhuru Achapika. Superstores. Uhuru ang'oa. Songa pande hii. Eh, omoito yo nomo konima. Okay, ng'atu bagokoroka marieta ao tata. Korokwa haki usio vitamose. Andrew Robi. Kakorwa ogembo maate. Ogembo maate saiga. Eh. Iga iga nkiokora maiga iga iga Uhuru Super. Mbayire trigori. Eh, rigori. Omoito yo noro ritoko togote. Kwararire omwancho omorigereri mapema mbuya. Nchererete iyo. Okonyongete. Ikansa iga nachire gocha. Gando je bintu bira. Nilikwambia hapa Uhuru Superstore kila kitu ndugu yangu, habari yako? Tech security. Eh, mbaya sana. Hebu angalia huko Ketembe Television tuko live. Hebu tuambie nini inaendelea hapa saa hii? Hapa saa hii. Ehe, ekagusi, ekagusi. Ngaiga ne bintu bikoni wese ligo lidia insi. Kwa bei ya chini kabisa. Ehe. Hii siku inaitwa Black Eh? Black Friday. Ehe. Inakuja mara ngapi kwa mwaka? Inakuja mara moja kwa mwaka. Once a year. Kumbuka hapa tuko live, tuko live, tuko live, tuko live ndani ya Ketembe Television. Aya, ya, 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 ya. Hapa niko katika department ya maziwa, maziwa. Ndugu yangu hapa ni maziwa kwa maziwa Nyasachel. Yaani hapa inaitwa Mount Kenya Milk. Habari ya madam. Ehe, una kikorokwa. Evelyn. Evelyn. Eh. Unafanya Eh. nini hapa? Nafanya kazi ya dispatch na peana customer vitu hapa. Okay. Eh. Wewe department yako ni ya? Ya dispatch hapa. Dispatch. Eh. Lazima uangalie kama kitu iko sawa. Eh, kamili. Ukiwa ndani ya Ketembe Television live. Eh. Hebu tuambie nini iko hapa siku ya leo? Leo kuna ofa ya vitu Wewe ni Mkisii? mbalimbali. Are you Eh, Kisian? eh, ni Kama mimi hebu ongea Mkisii. Kikisii sana. Tobwate chisawadi ao lero rituko ria Black Friday twabariganiri bonsi bari barenga baminyoke kabisa gochire bache boye ebinto ase rigori ria Eyekora ku Black Friday noru Superstore. Eh, okogora ebinto naende nabo okonyora esawadi amagori toyereti ebinto ominto okoira buna okonyara, ekobwango bwao bogokonye. Minyoka ayerere gocha Uhuru Superstore, the only man saver in town. Intwe tweka togokonya ase rigori ria sabora. The only man saver in town. Inkoraku Masio Penda. Jogoo, Kisii. Aye baba ng'aki okorokwa? Karibu nyumbani. Lydia Moraa. Lydia Moraa nka ng'ai? Ehe, nka masimba nchigocha iga, nchigocha iga mama. Nchigocha aye, nchigocha, nchigocha aye. Tiga koboa, tiga koiroka. Inchuo aye gocha, tiga kong'iroka nainche na omosacha buna oria bwensi. Straight. Mama tenena igaa. Okay, gwateba okorokwa Lydia Moraa. Korwa raria aria gwateba masimba, ehe, aa ng'aki ora? Igo kwandekotiri? Okay. Eh, bono iga iga ebinto naigure namoyereti inse. Namaene ebinto mbigwete rigori, buna bono binto aina gani? amabere, ebinto bi'okwagacha bionsi bionsi. Okay, bionsi ebigwete inse. Alafu ngokoboria iga mama, eh, ekero omonto agorire ebinto, eh, iga agocha na egari yaye abogorie aire aire bwoye gose ngomokobera more? Togokoba mpaka ase agoikerigwa. Ii, Eh, ngokoba tore. mogokoba. Gaki moigwete Uhuru Superstores bagokobera mpaka mwao, manya obogima obwororo. Okay, bono rende mama, eh, bono engaki buna eye esuguku, amasi amandasi aro moiyerete. Amasio toigwereti rigori ri'ense kabisa Omochere chikatobeka rende. bionsi pi togwereti Are you serious? serious kabisa mpaka amafuta Karansi gocha naye baba, karansi gocha baba, karansi gocha. Ai omwana riguta. Inche oyo. Omwana egetinya. Inche. Omwana esebene. Inche. Ekieni geichire cha. Nabo igo. Egekuba nepe. Nabo igo. Okay, baba tiga nakobori. Eh, nore people. Eh. Okay, ng'aki ore iga iga bono Ouru Superstores. Ouru Superstores ndororo gokora egasi. Gokora egasi. Eh. Okay, buna bono iga department ki ore mama? Inde dispatch. Si, ti, eh? Dispatch. Dispatch eyio gento ki? Etogokora gosokia omosigo bwe customer gakorika, intwe tokomosokeria ebinto, twatoma abamura baria batoretera, customer yanyora ebinto biaye. Are you serious? Yes. Okay, okay, okay. Ouru Superstores, mapema mbuya Black Friday. Ah, aye tiga ngotebi ng'a nigo origeretie ekionga kia Omomogusii. Igo tore Uhuru Superstores live, live and direct kwara ase etura duniani. Ncherende toiyo. Inchu nkoroki, inchu nkoroki, inchu nkoroki. Mwanche omorigereria inchu nkoroki. Inchu aye nkoroki. Ogunyungiti. Ogunyungiti. Okay. Ah, ogunyungiti. Ogunyungiti. Kiokora igo Uhuru Superstores. Chengoni chirangi. Okoni chirangi. Gaki chirangi. Okay, okay. Chirangi okoni Uhuru Superstores. Eh, chirangi echi ekero okoni togocha twagora chirangi rioka batwana chiroche gose mobwate enchera mogochiburukania. Nchigocha mama. Nchigocha mama aye nomonto. Eh bono mama. Gwateba aye otenenete kere ki? Ayaye, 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 ayaye. Ehe, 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 ehe. Tuko hapa, tuko live kutoka Uhuru Super Stores. Nikwambie rangi, ukitaka rangi any color you need, any type of color you need. Unataka pink? Iko. Pink. Iko. Pink. Iko. Okay. Hata powder. Eh, eh, mama. Eh, gwateba marieta ao ng'aki kware gokorokwa. Ase amarieta ngorokwa Emily Nyang'au. Emily nya? Nyang'au. Nyang'au. Korwa raria mama seino ng'ai? Seito mbobarati. Ng'ai? Ng'ai mama? Bone Ndamasha. Ramasa. Ramasa. Eh, unafanya nini hapa ndani ya Uhuru Superstores? Hapa niko brand manager wa Crown. Brand? Manager wa Crown. Hebu sema brand Manager. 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 Wa Crown. Crown ni kitu gani? Crown ni marangi, tunauza marangi different colors. Kama ni za nje, kama ni za nyumba, unakuja tu hapo Uhuru Superstore unanunua. Hebu sasa kama hapa ni hii ni nini iko hapa sasa sasa hii? Hii ni machine. Ehe. Wakati unataka rangi kala yenye unataka, unakuja hapa tunakukorogea kala yenye unataka. Kala gani yenye hamna hapa? Zote ziko. Kila kala. Kila kala. Hivyo mna nikitaka ka- kala yenye niko nayo na- ninataka ni, niwekewe kala ninafanya nini ndio niko nataka nikuje na mnipe kala yenye nini iko sawa. Si unakuja Mhm. unasema kala yenye unataka Ehe. na mahali unaenda kupaka. Ehe. Kuna za nje, za nje ni tofauti na Nyumba za ya ndani. nje ama nyumba ndani. Za ndani ni tofauti Ehe. na za nje ni tofauti. Okay. Hivyo kila kala iko hapa. Kila kala iko Ehe. na rangi zetu ni crown paints. Eh, ase obweng'e obonyondigete ntate ndagotebi right and direct ntari gokobisa Ouru Superstores cio omwana obunana ere sire very smart very accurate buna ogoika iga igokoroserigu erangi ende yonsi pi otagete egento ekere nogokora emachine torochi nonde nere Give me a ogai- mixing. machine nere Give me a mixing. Eh. Straight. Bono egento ogokora na ekegonyogete aye okandori naba na isakara ribwate erangi eria otagete oche narero ripaka iga iga aye omoe nere okomisikeria akomisiikeria akomisiikeria akoe erangi eywo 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 Ninakuja na sample ama nawaelezea? Unakuja tuna, un, tunakupea color chart, unachagua, unaona Mapema. yenye- yenye inakupendeza. Ouru Superstores, Ehe, the people's the people's choice. choice. Karibu. Karibu nyumbani. Ehe. Mapema. Sherinete yense nensense. Okay, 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 okay. Ogonyogete. Okay. Ehe. Ogonyogete. Imeenda. Ni Soma leo. Leo ni ya sikukuu. Mapema. Leo ndio ng'oa. Leo ni ndio sikukuu. sikukuu. Nasema wewe akia ng'oa ndugu yangu leo ni siku moja nakuja mara moja kwa mwaka. Ama si ajabu noje mnakosokiwa. Ndugu yangu naenda kuenda. Mapema. Ah, hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Ehe. Yes. Kuja hapa madam. Eh, njoo jaga. Sasa angalia hata watu wako ndani ya Urusu, angalia hata watu wako na ah, wako na afya. Uhuru Superstore hakuna njaa. Acha unga ngano. Tunauza kila kitu. Sasa tutakaa njaa. Naitwa Roda Nyarango. Eh, Roda Nyarango na mimi ni mfanyikazi hapa Uhuru Superstore. Njeno Mogusi. Bana njeno Mogusi karibu kwanza Uhuru Superstores. Ebintu toyereti pi te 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 te. Minyoka ni minyoka ni uko minyoka ni bwonga. Iye nyomba ga iyo Uhuru Superstore murikerwe ebintu obosombi mosombe bwango bwango. Kuna mtu wa nyumbani huko is watching. Na aelewi what is Black Friday. Black Friday nekero bono muna bono rero toiyeretie ebinto tokwanire igorire ase tobwate discount chiofa moto moto gotebi chikastoma chito nkagaria oyo otaraika oruga iga nkonyorwa ore koranche inchuo somba ebinto amafuta atobwate Mount Kenya bari mokwagacha kwanza bono iga ene erusa minyokanie adwaete ebinto biyere biyeire inse pi nona tukwarora Esikati kiri. Esikati kiri. Esikati kiri. Kuna mtu hapo Nairobi hapo hapo Kitengela is watching Kitembea kutoka huko. Kuna mtu hapo Aweke order. Nakuru, kuna mtu hapo Nakuru is Aweke watching. order. Kuna mtu hapo Naivasha is watching. Eh. Na amesikia kuna ofa leo. A- Na ako na moyo ya kununua afanye aje? Ah, anaweka order siku kulipa na bokwakana na mpesa ase chitu eh Ehe. arora ake simu abeke order iga igo Uhuru Superstores arora Eh, baby, yakogenda nererie. Eh. Eh, baby, nererie akogenda. 247 247 247 Esikati kiri. eh alafu arororo enamba yesimi kwanza neyarondekere koraba ogwakaga nandi chidageka iga ekobogorigwa Mapema. eh 011 011 161 161 500 500. Waigure 500. Hiyo namba ogwakaiga Eh, kwana teba tiga tiga ndaranyirigire Mabo. Eh, aiga nigo gwateba nigere nogo eyemo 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 eh karatiga mwana ne kwaminyokire enogo eyemo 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 isanemo eyemo isano enogo enogo Uhuru Superstores. Haya, People's choice. Swali ya Karibu mwisho, swali ya nyumbani mwisho, mapema. swali ya mwisho. Mtu amefanya shopping, transportation ni pesa ngapi kutoka mpaka kwangu nyumbani? Free. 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 Delivery. Delivery Thank you is very free. much. Ndugu yangu. Umeona sasa ile gari ilikuwa huko imeenda. Ile trailer imeenda Uyugis. Egari ria ngari ati. Sasa hii ndio nimeona imepaki hapa. Ingine imepaki Nene hapa. gosokera. Babu. Nene gosokera. Hii bado hii bado tumetosa kabisa. Wenye mkutoa watoa hii mapema hii toka itoke toka toka. Gangi koraiga, koraiga omwanchi omorigereri. Tiga goste, tiga gos godrei. Tiga godrei tabatani na gosorai. Goikara sticker goigoro, ogwochetie TV, abantu bagenderete kore ebinto. Uhuru Superstores. Manyoka Uhuru Superstores goiye ebinto. Kitu nimesikia ya muhimu, hata kama uko Nairobi unaweza fanya shopping. Hata ukiwa Kajiado unaweza fanya shopping. Hata ukiwa Kigumo unaweza fanya shopping. Hata ukiwa Amerika television unaweza weka order. Namba ya simu ni 011 011 61 500. Namba ya namba ya pili ni 011 1161 1161 501. Namba ya ngapi? Namba ya pili. Namba ya tatu ni 011 011 1161 1161 502. Inaitwa Uhuru Super Uhuru Super Stores. Karibu nyumbani. Straight. Kama hayo eh, ngombe na BMG alongside my DJ DJ Vumo na madanza wale na 2090. Kuna ile pembe ile ya kupika eh, ukali eh, basement tunakupea na 1740 peke yake, hiyo ni 2 kg. Eh, kwa wale wa wingi 1 kg tunakupea na 2500 peke yake. Kumbuka ukishanunua ukiingia pale ndani ukishanunua kuja na hiyo risiti moja kwa moja tunakupatia zawadi hapa hapa. Kuna mwavuli ile kubwa, kuna ile ndogo, alafu vile vile kuna t-shirt, alafu kuna ile ingine inajulikana kama kofia na mifuko maridadi kabisa, unaweza kupata kwa njia moja starehe zaidi. Kwa hivyo siku ya leo ile tunasema ni Black Friday na promotion inaingia kwa njia moja starehe zaidi katika kampuni ya Pembe ndani kwa ndani ndani ya Ouru Super Store. In the meantime, DJ fingerprint ikisonga, tukai sana. Ba. Ndero ndelo cha en kawuono mama ke muntu ndero Ndalo cha lile siku Eh, leo. eh, naye kwada kekere kwada kekere Hebu. mama ke muntu ndero Sasa mama yangu si mama, mimi ni Sarah Obama. Okay, okay. Haya, mama Sarah Obama en kawuono. Eh. Mama ke muntu eni kangu kangu Kawuono. Kumbuka leo ndio Black Friday, Black Friday, Black Friday. Na kila kila kitu ndani ya Uhuru Superstore ndugu yangu iko ovyo. Mapema, Ovyo, mapema. ovyo. Mpaka polisi officer ndio huyu. Polisi Ah, officer- madam. Hello, madam. Madam, how How's do you? you do? Polisi officer How do you do? amekuja Leo ni amesikia Kisumu, madam. ndio kwa ofisi huko. Okay. Amesema lazima akuje mpaka Uhuru Superstore apate over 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 obunyogete tutete kurarariria abantu bari baragorire ebinto korwa iga Uhuru Superstores turaramanya ng'ang'aki bakorerwa rigori rigori niserire gose tokung'ainereria inchugocha nchugocha Habari yako? yamana sana Nagocheka tatu. Eh, Pole kwanza, pole kwanza Ukorogo. Ukorogo. Pole kwanza. Karakora no. Ukorogo. Tiberius Mung'ari. Ongea kwa sauti bwana. Tiberius Mung'ari. Nyumbani ni wapi? Keumbu. Keumbu. Unafanya nini hapa Uhuru Superstores? Nimekuja kununua vitu. Aina mogusi? Eh. Hapa tuko live ndani ya Ketembe Television na Ketembe FM. Tumie kegusita ada. Ene TV yetu ya Ketembe. Unakuja kufanya nini hapa? Kuja kununua vitu. Eh, wachire kokora ki? Achire kokora vitu. Esikate kiri. Mama te. Umefanya shopping? Nimefanya shopping. Ehe. Eh. Ununua nini na nini hapa? Nimenunua unga. Eh, kegusi. Kegusi. Unga ya nini? Ya chabo, maandazi. Na Uko na mchele. duka? Uko na duka? Niko na duka. Wapi? Keumbu. Hebu ambia watu wa Keumbu wana wote ni nataka ufanye marketing for free. Yaani sitaki ulipe. Esikati ki. Unajifanyia marketing for free duka yako. Esikati ki. Eduka yangu ngeke kutata. Bantu moje duka yane. Eduka yangu ngeke kuruku. Ekoro Ketunguru musenta. Ketunguru musenta. Eh. Abantu bonsi bibore Ketunguru musenta. Manyanga ebinto nigo bikuruku igari Keumbu. Ketunguru musenta. Gaki nkobasaba iga mogende ase etuka ya Ketunguru musenta muje ebinto korwa ekiagere bikorwa Uhuru Superstores. Hebu tuambie leo unaonaje ma, ma bei? Maanake hebu tuambie wewe umezaa kwa miaka mingi. Leo bei ikoaje? Ebintu ebiri amagori mbeyere tibarasite discount ebintu ndoche mbuya bire abantu muti muya ase obonge twende kwaneria abana ichikari Just imagine huyu ni mtu wa duka, mhudumu wa duka. Amenunua, ameishi kwa kununua, kufanya purchasing kitu kila siku, lakini amesema leo hii kila kitu iko chini kabisa. Hebu kuna watu wako nyumbani huko, are waiting you. Unasema sasa huyu anadanganya. Hebu waambie the reality. aso ase ekamana ebinto ninsabire nindoche amagori mbuya muche ase obonge tuoye ebinto tochikokonyaka abanto Are you people? Eh, nindo people. Salimia watu tano. Omong'ina one Esther. Soma majina mimi bwana. Kukusanyia hivyo. Esther Esther Nyachama. Abana bane. Juliet Mung'are. Na omofanyakazi one. Evans. Na Eh, lakini bono karatiga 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 nsomate nigo omonto omonto bogosari eh, buna bono iga kwa orire ebinto ebi nindoche ebinto okorete chibox chitari nke eh, ebinto ebi bionsi pi ng'aki okoba mpaka oike nyomba ebinto Uhuru Superstores ng'aki bagotebiri ng'aki bigoika nyomba Uhuru Superstores nkorwara egari ase okobogori lakini ase obwango bono iga narande bwango narande mokeri Lakini ngochi bare gokobera bosa. Okay, aye tata ng'aki okorokwa? Erieta ngoroku Japhet Mokwa. Japhet Mokwa. Korwa raria? Korwa Keumbu. Nki giakoreta Uhuru Superstores? Uhuru Superstores ebinto ebia bikwe rigori ria inse ake. Twaratiga tochi koiya ebinto korwa oo. Eh. Egere ochi koba? Egere nchi koba. Nobwate eduka? Nimbwate eduka. Eduka eye agwo ng'ai egotoka? Egotoka Nyamware Primary. Ng'aki ego Nyamware Bonchari nka? Yaya Nyamware. Nyamware araria? Nyamware Keumbu. Oh, Nyamware ya Keumbu rogoro. Eh. Alafu eh, eh, ng'aki kwarora amagori bakoonia? Amagori mbuya baiyeretie, oyo otaraika aminyoke rende nere anyorere ebinto iga ache kooneria abanto. Okay. Alafu are gokoboria iga, buna bakoonia rigori ria nse iga, naye etuka yago iga aria nabo okoonia inse? Nainche bono goika nchie kobarukunera aganto gake, baminyoke gocha gokera naitirie ebinto. Ekiagera naye kwagorire inse ake, egere ochie koba mapema. Bono are gokoboria iga, nobwate abanto, nore buna ore people? Ninde people, ninde people. Okay, onye konyuomete, omong'ina oo ng'aki akorokwa tata? Akorokwa Debora Mura. Okay, kwania abanto nonye batano. Nakwanie omong'ina one Debora Mura. Omanyete ore getembe iga aria. Nakwanie omong'ina one Debora Mura. Nakwanie na abanto ba Nyamwara batogokora nabarabwo ebiasara abwo. Naende nkobatebie bache ase obonge boyia ebinto korwa Mapema. Eye ngetombe Television Network ekiongo kia mamosi mapema mbuya nchera teiyo. Okorogo. Angalia, nimejishindia hapa. Nimeshinda na bet. Eh, habari ya madam. Ehe, kwa majina wanakuita aje? Hilda Kiemto. Hilda Kimuto. Nyumbani iko pale. Karati kariti yangu. Kama mama. Kuja pale, kuja pale iko vitu yako. hapo. Kuja, kuja. Chiko cha bana. Kuja kwaba. Aye kwaba. Aye gwachi kwaba. Aye gwachi kwaba enera mama. Anaitwa Hilda Kimuto. Kaye, ogokira. Ogokira. Mimi na karati ndakobotia na muboria akaigo. Mama gochaga ya kwagura amasi, kwaira amaate, kwarosia echapati, kwaende kwabaetera kwabaonera. Back to the sender. Back to the sender. Hebu tuambie bei ya hapa. Tuambie bei ya hapa. Iko aje? Bei yao ni rahisi. Ehe. Eh. Ehe, iko chini. Ay, kila mtu akucha anunue. Aina mugusi. Eh. Ongea Kikisii sasa. Abantu baichi bagore ebinto korwa orusi pastor bei rahisi bire. Kumbuka tuko live ndani ya Ketembe Television na Ketembe FM. Ukiangalia huko people are watching you. Hebu ongeleza watu wako hapa. Leo hapa Uhuru Superstore bei iko aje na wafanye nini? Bei ni rahisi Kisii, Uhuru Superstore. Kuja tu mnunue. Uhuru neri sambura. Kosa kosa mora. Amesema Eh. kosa mora. Eh. Anyway, angalia huko salimia. Karatiga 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 ya karatiga. Wi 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 wi. Mama nkora nkora rigoro getembe TV. Eh. Nkogora buna nkokwana mama. Eh. Igo ngoteba iga. Inche nomochokoro bwatandi. Omoisioke bacha. Riyongi ria kemonto. Na kemonto.